Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tini BJP yakarwi Tipra Motha banner romnai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP yakarwi Tipra Motha banner romnai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Motha banner romnai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha banner romnai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 9 Halahali Asrambari ADC constituency ni bising khopjak Nagpur VC ni Rajmohan kami o tini EM Ananta Debbarma ni yak romwi BJP khlainairok BJP yakarwi soi nukhungni 16 voter Tipra Mothani bana romphailaikha. Tei EM Ananta Debbarma ni manjakmung baino bo sak baithang Tipra Mothani bana yapharwi BJP yakarnairokno Tipra Mothao lamsogwi naharkha. O panda paimani yagulono belai nukhung chukya nok kichik kwpla wngjakno nok khungsani tin paiwi chubachu yapharwi rikha. Abo hai kheno bwskangni salobo lukurokni jwngjal birmanni jorao lukurokni samo tongnai hwnwi kok rikha TTAADC haphangni EM borom gwnang Ananta Debbarma. Program mani. Oro Nagpur VC o. Rajmanpara. Rajmanpara o tini chwngno ringkha, chwng phaikha. Tini 3 tarik March ebong 2026 phungo chwngno oro 11ta ringmani chwng 11ta sok phaikha. Aboni pore oroni takhukrok borok nijoswo saka, chwng je khai phano chwng o rajano chwng chubanai, rajani logi tongnai, borok niji soyung o kok sawi chwng borokno yachakha, ebong khabai khukbai ebong party ni torof hoite ang rajani torof hoite borokno ani khak bai bongno yachak sokha. Obo si kok, hinkhe oro chwng kisa o nok naimani ekdom kwbai. O nokphangni. Hinkhe bono kisa donation khainai hinwi borok tin paikha. 3 man tin paikha. O 3 man tin chwng donation rwnai. Ar rang to borok kok ya. Borok rajano chubawi, rajani emang bwskango sab 25ta seat je khai phano ADC joy khairi borok phunuknai. Ebong aboni bisingo chwngbo ekta seat oro chwngbo, mane kwbang vote bai joy joyto khairina bagwi borok naikha, ebong Bubagrani emangno success khairinai. O kok riwino borok tini chwng bai pal wnglaikha. Amsukno kok. Sir, bwswk voter oro joining kha tini? Oro tini soi family. 16 voter. Soi family, 16 voter borok chwng bai tini juk khai. Bo party ni yakarwi phaisa? Obo borok age bo BJP khai tongmani. Hwnkhe BJP khailiya, ebong BJP no borok muchung kha chwng agi chwng jeta muchungmani. Chwng niji Tiprasa party khai tongmani, a party o chwng teisa juk khainai hinwi borok niji phaikha ebong borok BJP yakarwi phaikha. Aswkno kok, hambai. Yakarwi tini Tipra Mothani bana romani. Chwng age o BJP tongmani, tabuk chini dara tabuk Bidyasagar Debbarma, bini chukyano nugwi akhoi chwng Tipra Mothano mane sakha, ma hai khai nok kisa bono chubachu ridi, tangwi di sok di tin rok paiya akhoi, atwi hinwi chwng sakha bono, wngkha Tipra Mothani party no, er pore khe chwng BJP tongmani BJP yakarwi akhoi Tipra Motha o khai hapaikha. Norok BJP tongphuru mungsa pha maya da? BJP tongphuru mankha maya emon kok ya, BJP sorkar bo dio obo hai ni kok bo ya, chwng manjakno nok to obo to Tipra Motha khaibo mannai, CPIM khaibo mannai, Congress khaibo mannai, sorkari nok obo chwng manjakno, tabuk chwng aboni bagwi tabuk dara kaisa manya khu, bono wngkona bagwi, chubana bagwi abono koimung. Hambai.